ប្រភេទទី3គឺជាប្រភេទអតិជនគោដៅប្រភេទអតិជនគោដៅគឺគាត់មិនសួរច្រើនទេគាត់មិននិយាយច្រើនទេជួនកាលគាត់តែគាត់ខមកអាឡូអូនជួយដាក់ផលិតផលឲ្យបងតិចអាឡូអូនជួយដាក់អានេះឲ្យបងតិចហើយយើងអត់បាននិយាយអីសោះស្រាប់តែគាត់ទិញផលិតផលភាកច្រើនបងប្អូនជាច្រើនចង់ជួបអតិជននឹងមែនតែនតែអតិជនប្រភេទហ្នឹងគឺវាមកពីការកសាងខ្លួនឯងឬក៏មកពីអ្នកដទៃដោយយើងមិនបានធ្វើសកម្មភាពថ្ងៃនេះខ្ញុំចែករំលែកចំណេះដឹងមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសំណួរជាទូទៅដែលបងប្អូនដែលជាតំណាងចែកចាយរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលអ្នកខ្លះគាត់ទើបតែថ្មីថ្មីអ្នកខ្លះក៏ចូលមួយរយៈហើយគាត់មានចម្ងល់សួរខ្ញុំថាចេះថាតើបងអាចបង្ហាញបានទេថាធ្វើម៉េចដើម្បីខ្ញុំលក់ផលិតផលហ្នឹងជោគជ័យខ្ញុំឃើញបុគ្គលជាច្រើនដែលគាត់ជោគជ័យគាត់មានឱកាសដល់លើកពានរង្វាន់គាត់អាចទទួលបានប្រាក់ចំណេញយ៉ាងច្រើនតើគាត់ធ្វើម៉េចទៅបងនេះជាសំណួរទូទៅហើយក៏វាជាចំណុចចាប់ផ្ដើមនៃការដែលយើងឈានចូលការលក់មិនថាលក់ផលិតផលអីទេឲ្យតែយើងឈានជើងចូលការលក់យើងតែងតែជួបបញ្ហាមួយគេហៅថាបញ្ហាមិនចេះលក់មិនដឹងថាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យផលិតផលនេះអាចទៅដល់ដៃអ្នកប្រើប្រាស់បានបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញពីពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការតើយើងបញ្យលអតិជនរបៀបម៉េចដើម្បីឲ្យអតិជនហ្នឹងចាប់អារម្មណ៍ហើយអតិជនជាទូទៅហ្នឹងតើគាត់មានប្រមាណប្រភេទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រភេទអតិជនខ្ញុំធ្លាប់បានចែកម្លេចម្ដងហើយនៅកាលនៃឆ្នាំ2018ហើយនេះនៅឆ្នាំ2019ខ្ញុំចង់លើកឡើងភាសាទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនមួយចំនួនបានយល់ថាអតិជនយើងមានប្រមាណប្រភេទតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចខ្លះជាមួយគាត់តើយើងត្រូវដឹងរបៀបម៉េចជាមួយគាត់បាទបងប្អូនឥឡូវយើងនិយាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផលិតផលគ្រួសារកក់ក្ដៅរបស់យើងបងប្អូនមុននឹងចង់លក់ផលិតផលបានជោគជ័យបងប្អូនត្រូវតែស្គាល់ពីគុណភាពផលិតផលឲ្យច្បាស់ 100% សិនតើបងប្អូនស្គាល់ផលិតផលរបស់យើងហ្នឹងតើប្រើទៅដើម្បីអ្វីតើប្រើទៅដើម្បីឲ្យផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍អ្វីហើយអ្នកដែលប្រើប្រាស់អ្នកដែលជាអតិជនបងប្អូនណាគាត់មិនដឹងថាផលិតផលហ្នឹងប្រាក់របៀបប្រើរបៀបម៉េចគុណភាពរបៀបម៉េចទេអញ្ចឹងគាត់ត្រូវការឲ្យបងប្អូនហ្នឹងចេះពន្យល់ទៅគាត់អញ្ចឹងដើម្បីជាការពន្យល់ទៅគាត់បានបងប្អូនត្រូវតែប្រើប្រាស់ផលិតផលហ្នឹងឲ្យច្បាស់ឥឡូវនេះខ្ញុំនៅខាងក្រៅហើយឃើញផ្លែស្វាយយ៉ាងច្រើនបងប្អូនអាចនឹងចាប់អារម្មណ៍ផ្លែស្វាយវាមានរសជាតិមិនបងប្អូនបងប្អូនដឹងថាជួយមែនទេហើយផ្លែផ្លែគ្រួសារក៏ក្តៅខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាលេច្បាស់ជាបងប្អូនដឹងថាលេហ្នឹងវាលៀបទៅសហើយតែគេប្រើរបៀបម៉េចប្រើពេលណាគុណភាពវារបៀបម៉េចរយៈពេលប្រហែលហើយប្រើហ្នឹងធ្វើមិនខ្លះធ្វើមិនខ្លះគាត់ត្រូវការអញ្ចឹងអតិជនគាត់ត្រូវការអញ្ចឹងថាផលិតផលមានគុណភាពមានអាជ្ញាប័ណ្ណមានអ្វីច្បាស់អត់អញ្ចឹងគាត់ត្រូវការអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងនិយាយយើងត្រូវតែបញ្យល់ទៅអតិជនហ្នឹងវាច្បាស់ខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយបងប្អូនបងប្អូនសាក់សម័យមើលបើសិនជាស្វាយនេះស្វាយយើងចង់បញ្យល់អតិជនយើងអាចថាយើងខ្ញុំបញ្យល់ដោយសារថាខ្ញុំអត់យកផលិតផលមកយើងអង្គុយនៅក្រោមដើមស្វាយឥឡូវខ្ញុំមានអំបិលបងប្អូនបងប្អូនមើលបងខ្ញុំបញ្យល់បងប្អូនឲ្យដឹងថាស្វាយគេញ៉ាំរបៀបម៉េចយើងដូចយើងបញ្យល់អតិជនថាស្វាយគេញ៉ាំអត់ផលិតផលរបស់យើងប្រើរបៀបម៉េចចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវនេះខ្ញុំជូតហើយហីអញ្ចឹងយើងញ៉ាំទៅវាមានរសជាតិជូរឆ្ងាញ់ខ្ញុំជឿជាក់ថាបើយើងបានជាមួយនឹងអំបិលទេសស្វាយបែបនេះវាមានរសជាតិមែនតើអញ្ចឹងយើងសាកញ៉ាំមើលតើស្វាយនោះមានរសជាតិរបៀបម៉េចដែរយើងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យអតិជនបានយល់ច្បាស់ដូចគ្នាអញ្ចឹងណាពីផលិតផលនីមួយៗឥឡូវខ្ញុំសុំសាកញ៉ាំតិចមើលទំនងណាណ៎មែនតើអញ្ចឹងសុំមកម៉ាក់ទៀតមានរសជាតិជូរខ្លាំងឥឡូវសូមបកមកការបញ្យល់របស់យើងវិញឥឡូវស្វាយវាពិតជាមានរសជាតិជូរឆ្ងាញ់យើងនិយាយធ្វើយ៉ាងណាដូចយើងកំពុងតែញ៉ាំស្វាយយើងមានរសជាតិឆ្ងាញ់អញ្ចឹងពេលដែលយើងបញ្យល់ទៅអតិជនរបស់យើងយើងត្រូវស្គាល់ផលិតផលយើងឲ្យច្បាស់ថាផលិតផលយើងប្រើទៅមានគុណភាព
chẳng ná hai ta tới miền bắc sơn thiệp hai bên để quạt phá quạt pin chật bẹp này chắc bông ôn thấy tham bình dối quạt này chứ bà à thà bây giờ nhí cứ sầm khăn mình tên bà bông ôn mình dối pi à thà bây giờ mình đăng pi côn bây giờ mình đăng pi ở quay trong anh nói chứ à thế chúng mình phá phá thì chắc tẹp con chùm muối năng ca bình dối chùm muối năng nhẹ trai trai bình to mình chắc bông ôn thấy tại đăng thà ta nhẹ trai trai bình to hai tay ban chỉ quạt chưa rơ ca trai trai bình to từ lơ phờ phao bao giờ chắc bông ôn thấy tại đăng lại cho nó nhăng cái đằng này cứ đầm bay bắt đầu lại bao phôi nó mang cho thà ta phụ quạt đai màu trai trai là phao bao nhiêu đấy ta quạt từ ban là thà bây giờ vậy ở lấy đôi chị bao phôi này gặp công tài chia đầm hàng trai trai vậy bao phôi ban đằng thà bao phôi được tua ban là thà bây giờ ở vậy là chết tới tận đằng ở chỗ bà ti môi trong hôn bao nhiêu bắt đầu phải chậm nén tao ơi tệ chuẩn màng pua ti pi cứ bắt đầu cá thần niên nó không cá tinh tần lập mà quên tí bay cầm hôn cứ chỉ cầm hôn đại miên ở nhà bán cho bà lo tí buôn cứ cầm hôn cứ chỉ cầm hôn đại miên phim là bay là bán sập tí pram cứ cầm hôn miên nhẹ đắc nón đo phù cài mình tha chôm to mình tha bong bà ôn đại chi làm nàng trai trai thông thống hay mình tha luôn bong bà ôn to này ta bong bà ôn bất chi khăng bà cái mệt hoặc bà xin thì bong bà ôn mình khăng bà cái ta nhẹ nào mà mau chẳng ở bong bà ôn đắc nón quát mình chẳng từ ro nhẹ đại tôn chia đi chẳng quát mình trăng từ bộ cô na đài mình ai đặng nón quạt chuột thì chắc bom ôn thôi chứ bác luôn ai thả bom ôn bất chỉ ai đặng nón nó na mình nhẹ nó chuột chơi ập bà chắc nơi pe là dương chứ bác qua miền bay đang hỏi chắc ta ở tệ chốn quạt trăng man ở vậy tiệt cứ quạt ăn miền ở vậy đây quạt lưỡi pin nắng đây cứ ở tệ chốn cứ trời càng ca thỉnh lý bài này ở cầm hôn dưa cứ bắt đầu chun nhàng tràn hỏi bờ pe pon chửi môi đang ở thả phải giỏi pe pon chửi môi đang prạ rồng bon phải chăm chăm nam cầm hôn miền cá chay bạn đồng vốn thì bạn đồng lá nó giảm chua hơn mình thề là trong 10 năm này những trái chiên mà phải mở được là hai bà bẹp con chú bôi đang mía huyết trong hôn trái rồi hốt đo mùi rồi đầm lắng ở nó trong trái phí bọn đồng vốn phí bọn mà phải này hai bẹp con chú bôi đang trong hôn miên phơ cam bị thi biên đồng vốn outstanding người vớt đại tư tạc lõng hoặc mấy mấy vía chỉ cam bị thi đó cha mình thề hai nâng miên cam bị thi promote bong ôn rồi hốt khai tới chia mà cha mình đây cài lồng đạp cài phần này. Nếu vi chỉ riêng ở cha là cầm hôn dương phơi bàn, hỏi cặp bông ta phơi ơi đầm nang mà đẹp mà chuột chơi dạng khăng. Hỏi thôi đo đầm nang cục kia nó từ tổ bàn chuột chơi, từ tổ bàn piên, từ tổ bàn cái tiêu, từ tổ bàn trả chấm lấy dạng chán. Pi ca khát khao bằng phai ngờ xa ta cốt đắc non mà được bàn chuột chơi. Nếu hỏi khi chia chấm nói này à tệ chốn quật trong bàn trong sầm nồng bờ xua bom ổn chắc bom ổn thôi đã đăng chấm nói như bà. Hỏi đầm nang dương phía trái của miền sầm đồ xua thà bà sân chỉ nhom đặc nom miền côn crom nhom khác phơi tới miền này khác có khăn tay này khác có sỏi ở lấy dương này khổm đào xoay sáp chắc bông bông sạm mờ tới hàng lửa bông bông mờ tới hàng lửa khơi phai xoay nong chẳng cao tại mùi miền xoay khác thấm xoay khác tội hôi có miền phai xoay khác sỏi bông bông khơi phai xoay sỏi chắc nơi khăn ông pê đại xoay xoay nơi khăn ông tôn tại mũi vì chỉ rương thôi mà chịt ta nơi khăn ông ca đặc nôm là bao dương đại dương chuộp bằng nhà ha bóng phá ôn đại chuộp thả ô ta khi ông đặc nôm kê ta thơ mấy tay bóng phá ôn ta chăm thả nơi khăn ông mùi trường cao nơi khăn ông mùi mê nơi khăn ông mùi thiêng đi vì tay đà miên phai thống phai tốt nâng phai xoay chắc nơi khăn ông và phết ở tệ chốn đại bóng phá ôn đại thlop nhưng thlop chạy lại thấy có nhóm ăn như vậy đấy, cứ bập hết cồng hay là lấy đấy nhóm thằng châu từ ai bằng phổ đằng thà khơi nhé cồng có miên soi miên tàu miên thông như này chẳng cứ pe na để dựng đặt qua mà đứa hai tay ban kia mình thông thằng ao khnhi tới chuột chơi thằng ao khnhi tới hai tay ban kia miên nè chuột chơi khăng chuột chơi tới chuột chơi tít tui miền tây rồi còn nè khác mình chuột chơi đòi xa tha nơi nông mê xoay tại mui sao chia là bóp thôi mà chết nơi ta miên thông miền tối miền sỏi chân dương trời ta tự sủa ní cứ chia cho bắp thôi mà chia chân cá đắc non rồi bỏ mình nữa rồi bỏ dương còn vía chia cho bắp thôi mà chia đây dương mình ai vừa ơi riêng thằng ốc chuột chơi không pê tại mùi chân dương trời ta che select một cô đại thống một cô đại kháng một cô đại chân nào nữa rung tư quát ở đó cầm rất cầm phù và tôi máu dương trời che rung một cô đại bẩn thua bẩn xăm bỏ dương đấy tư ở quát khai chia một cô thống một cô kháng một cô đôi kia hai bộ tọa máu dương trời rư và phết nẹ đại miên bằng ha và phết ấy tới tận đời chảo rồi ấy vi chỉ cho bạc xoay xoay mình chỉ bằng ha thế
ta bánh hát ta dương cua ta bay về cháu nơi bên này mình chẳng bóng ôn thầy ta đang chẳng đi hay là lấy nít nhóm chai mình lệch bẹp bọn chú muối đang bập hết ở tệ chốn miền bay bập hết ở tệ chốn bập hết tí muối nhóm áo chìa bập hết ở tệ chốn trăng đẳng bập hết ở tệ chốn trăng đẳng cứ quát mình tinh là đập hoa là bao dương lời bập hết ở tệ chốn trăng đẳng nơi không chùm nào mà rồi nhé quát miền bay sập phía rồi tại hào cứ là hốt đọc bay sập nhé đại quát mình tinh là đập hoa bao phô nữ tế bập hết ở tệ chốn trăng đẳng quát tay anh tài nỉ dây tha xua tha bong ta là đập hoa miền đồng lại man là đập hoa lắm thở máy là đập hoa lắm máy hai quát ấp chung ao lát say ấy chở này bập hết ở tệ chốn trăng đẳng quát khỏa tập trăng đấy sao ta bong phô tập phong lũ ấy à đang thở ban ấy kế tập ban đang cứ ở đây thôi bập hết ở tệ chốn trăng đẳng đi quát tay tại to thay chỉ rơi rơi rư con mình ao đồng lại nơi can lụa bong bong phô để phía trán ui thì hoa tha bong phô lụa là tha mui mui đờ lá quát đang dễ tha thay mé ôi, phật pha đấy, cái luận chết đấy, phật pha đấy, anh ấy là o chiến không, phật pha đấy, anh ấy nấy không, hay mấy phật pha thay mấy, ôi mẹ nà thở đấy, cốt nâng nỉ dây bài nỉ tha, phật pha nỉ chết, phật pha nỉ chết, phật pha nỉ chết, tai xua tha cốt tên nhé, ba, cứ cốt, mình tên nhỉ, vậy tới tập hết ở tệ chôn bài nỉ cứ cốt mình tên để tập hết ở tệ chôn chẳng đắng cốt qua tại chẳng đắng hạt ta bom ôn cổ bông phơ ở vây, lũ ở vây. Hai quát có mình chạp rõm bóng phá ôn to tự kiệt rứa có tốt bóng phá ôn chào ta hãy không niêm dương chi nẻ lũa dương trời ta chết sẵn sàng và phết ở tệ chôn bạc nâng ngay nâng quát mình tình ai nâng sắp đá kéo ấy quát nâng chạp rõm bóng phá ôn rùa ấy tại trong đấng quát chạp đám ta mơ bóng phá ôn hay dương chôn cá quát mến tha thẩm sắp đá kéo ai nâng sắp đá kéo ai nâng khai kéo ai nâng bay khai kéo ai nâng bụi khai kéo ai nâng mùi chạm kéo ai nâng bì chạm bay chạm cứ mình đang tháp pena đây tai bập hết ở tệ chôn trăng đăng đi nơi pê đại bông phôn chuột quạt tai người ta nỉ dây đôi khi ông phạm mình chứ quạt nằng xua tha bông phôn thở ấy lụa ấy ta đang về phở ban dạo dạy hái quạt con mình khoa bị bông phôn này hái bờ sân chỉ quạt xua đầm lái cứ quạt to thay nè đỡ xa tha quạt mình chắp ở rắm không cá tên gì quạt con tại trăng đăng hái quạt năng mình ơi đầm lái càng nghĩ bông phôn thì chứng bé để dưỡng cho pi bập hết đi háo dưỡng còn đã tha nốt tóc thời miên sập hơi nốt tóc quạt thọp sụ ấy vậy ấy ấy hay bập hết nắng quạt mạnh mạnh chẳng dưỡng ai nâng follow tới quạt bảy ngày bị đó tám ngày bị đó mùi sập đám bị đó công bao băng quạt chào pru ấy quạt ai bao băng dưỡng men tai dưỡng mình tai bao băng bập hết ở tệ chuẩn màu xua dưỡng này háo dưỡng chỉ nẹt lụa online tiệt sáu cứ dưỡng tay tài miên tầm nẹt tầm nong là o, group ở tệ chôn, mình tha tệ chôn chẳng đắng, mình tha bảo phê ở tệ chôn ấy thế. Trời tại miên tầm nẹt tầm nong là o, xua non con, nỉ dây chỉ mỗi con, hai first cam phê bảy ba là o, pì con khai chỉ ở tệ chôn chẳng đắng, vẫn tốt màu, miên bảo phê ở tệ chôn tí pí, kê hai tha bảo phê ở tệ chôn chập ở rộng, ở tệ chôn bảo phê chẳng đắng con màu, khai tây chi ở tệ chôn chập ở rộng, ở tệ chôn chập ở rộng đi, miên là hốt đó đập pram phê rồi, nơi không chụp nào mà rồi phê rồi, cứ miên đập pram phê rồi. Bà phết ở tệ chôn chập ở rộm ní cứ miên này thác quát bàn đăng ở quấy đại bóng phôn thơ hào vậy ở quấy đại bóng phôn màn phơ ở quấy đại bóng phôn màn phơ cần lo màu nắng á quát bàn đăng khla khla tái quát cặp bông ta chập ở rộm này ui thì hò mới thà bóng phôn cặp bông ta lụa phạt phạt cua xa khọc này quát chập ở rộm bóng phôn quát tình hẹn tình hồn bóng phôn quát nâng mơ thà ta bộ cô mình hẹn nắng á ai lụa phạt phạt nắng bất chìa phạt phạt là o mệt ạ hai bữa sân chỉ trong hôn cua sa cọt lại dễ chỉ nè đại chơi rơi nè trái trái cốt nằng xua bên tha ta trong hôn nó miên ca thần hỉ ta trong hôn nó miên ca bằng riêng ta trong hôn nó ai thua ao pi bữa nữa mình chơi sót ai khai tây chỉ nè chuột chơi bán phật men nọt bà sân chỉ cốt xua tới lứa bậc cô nam mà nè đại chi đầm nã trái trái bà sân chỉ bậc cô mà nè đâu ai phật đòn đầm nốt chết ai cốt đại chi ở quấy để cốt trong bán cốt nằng tinh phật là phật bậc cô mà nè đâu ta bà sân chỉ dương chia đầm nàng trái trái quạt xu hói riêng stester bẹ bơ quạt miền là làm thà ấp tục chật chứ quạt mình tinh bóng phổi quạt nừng tới tinh phật pal pi nẹt đỏ tới đòi quạt đắp tai pi bảy mắt quạt hiền tình quạt vì quạt pi ở tệ chôn chạp ở rám khai chia ở tệ chôn cổ đại và phê tị bấy cứ chia và phê ở tệ chôn cổ đại và phê ở tệ chôn cổ đại cứ quạt mình xu tràn thế quạt mình nhảy tràn thế chôn khác quạt là quạt kho má alo ổn chui đạp phật pal lấy bóng tinh alo ôn chui đạn đi hỏi bông tích hay dương ban dễ ấy sao sẽ có tinh là thao phía chớn bông ôn gì chớn trong chuột ở tệ chôn nâng mệnh tên
តែអតិជនប្រភេទហ្នឹងគឺវាមកពីការកសាងខ្លួនឯងឬក៏មកពីអ្នកដទៃដោយយើងមិនបានធ្វើសកម្មភាពព្រោះអីអតិជនគោដៅមានន័យថាគាត់បានដឹងពីផលិតផលយើងហើយគាត់បានដឹងពីអ្វីអ្វីអស់ហើយគ្រាន់តែគាត់មិនទាន់មានលុយឬក៏មិនទាន់ដល់ពេលវេលាគាត់តែប៉ុណ្ណោះដល់ពេលវេលាគាត់នឹងមកខ្លាយទៅជាអតិជនយើងយ៉ាងងាយបំផុតហើយយើងតែងតែសប្បាយចិត្តថាអូយអ្នកខ្លះមកទិញមកទិញមកហើយអាខ្លះវិញសួយសួរសួរមិនកុំទិញដែរនៅហើយមកពីគាត់ជាប្រភេទអតិជនផ្សេងផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនដែរបានដឹងបានអីហើយបងប្អូនត្រូវច្បាស់ថាខ្លួនយើងគួរធ្វើយ៉ាងណាខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថានៅក្នុងចំណោមអតិជន3ប្រភេទនេះបងប្អូនត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់ទាំងអស់មិនអាចគាត់ជាអតិជនគោដៅថ្ងៃនេះបងប្អូនលួចគាត់តែថ្ងៃក្រោយតើគាត់ទិញបងប្អូនទៀតទេវាលើសកម្មភាពបងប្អូនវាលើទង្វើបងប្អូនវាលើតំណែងតំណងបងប្អូនវាលើអ្វីដែលបងប្អូនកំពុងធ្វើហ្នឹងវាហុចផលឲ្យបងប្អូននៅថ្ងៃក្រោយអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវតែច្បាស់ពីខ្លួនឯងថាខ្លួនឯងអាចដឹកដៃនរណាម្នាក់ហ្នឹងទៅរកភាពជោគជ័យបានអត់អញ្ចឹងសរុបមកវិញគឺអ្វីដែលយើងអាចលក់បានពីដំបូងអ្វីដែលយើងអាចដឹកនាំមនុស្សបានអ្វីដែលធ្វើឲ្យយើងអាចជោគជ័យនៅថ្ងៃខាងមុខឬក៏ដឹកនាំនរណាម្នាក់ទៅជោគជ័យយើងត្រូវតែស្គាល់ច្បាស់ពីផលិតផលរបស់យើងដូចយើងញ៉ាំម្ជូរស្វាយមិនអញ្ចឹងមានន័យថាយើងត្រូវតែធ្វើម៉េចឲ្យអតិជនរបស់យើងគាត់ចង់ញ៉ាំតែម្ដងនៅពេលដែលគាត់មើលយើងចង់ញ៉ាំហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាគាត់ហ៊ានទិញផលិតផលបងប្អូនគាត់នឹងខ្លាចទៅជាអតិជនគោដៅបងប្អូនហើយអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ថាវីដេអូឃ្លីបដ៏ខ្លីមួយនេះនឹងជួយបងប្អូនឲ្យកាន់តែពូកែជាងមុនបាទអរគុណច្រើន